Una poesia del poeta ed amico Giovanni Croce, Ma chi ce sente? 'A quando cuncertammo 'sta canzone pare ca mai fosse succieso niente, nisciuno ha tuzzuliato a 'stu purtone p'addimannà che cerca chesta gente, nisciuno ce cunosce e 'sta poesia ca nuje facimmo pe' ce dà 'sta pace rimane 'ncopp' 'a carta fantasia e tanta indifferenza nun me piace. I' vularria sapé che fine fanno 'sti ccarte, 'sti pparole ca screvimmo e 'a fora 'e nuje chi mai s' 'e ssente ogn'anno e chi s' 'o legge 'o libbro che facimmo? Nisciuno, so' sicuro, si nu poco 'e pace manca pure 'a casa nosta. Perdunateme, allora si me sfogo, ma ccà ce vo' nu poco 'e faccia tosta, pecché quanno 'o poeta nun è sentuto o 'a gente è sorda o isso nun fa niente, e allora appriparammo nu tavuto e 'ncoppa ce scrivimmo chiaramente, Qui giace la buonanima Speranza, nutrita per la pace vanamente, e dinto ce mettimmo, pe' crianza, tutte 'sti vierze scritte inutilmente. Primo premio per la pace, anno 1984.